kamarad Speaker, kamarad Deputy Speaker, bann manm Parlman Popiler, bon apremidi. Lobzektif enn Parlman Popiler, se avan tou, kouma zot kone, se provok deba. Provok deba dan lapopilasion, provok deba informe, setadir se pa selman vini dir kelke soz, apre ale, me selman fer travay de fon, amenn li, prezant li a lanasion, ouver a deba avek nou prop manm, ouver a deba lapopilasion, ouver a deba avek bann dimoun ki pena, kamarad Speaker, mem fason panse ki nou. Invit nou bann detrakter a vinn debat, setadir debat bann lide. E non pa kouma li ete aktielman, se abataz, se kouma dir abat ou adverser. Anfet, pena deba. Depi le 21 mars, Linion Pep Morisien inn lans plizier nouvo kitsoz. Dan kad Parlman Popiler, nou lans seki nou apel extra parliamentary questions. Nou avoy sis set de kestion ki bann zournalis temwin a diferan minis de laktiel gouvernman e nou avoy osi enn seri de kestion a Premie Minis. Nou lobzektif zordi, se avan ki bidze prezante, prezant nou fason vwar lesoz, prezant nou fason ki nou panse ki bizin propoze, prezant bann lide nouvel, prezant bann kitsoz ki kas statu quo. Parski nou, nou napa krwar ki bizin kontign pou de rezon basman politik, pou gagn de trwa vot, pas diber. Nou panse, parski nou kontan nou pep, napa pas diber. Par exanp, si lor pouvwar dasa, tou zafer ki nou pa fer bien zordi, nou pe transfer li a la nouvel zenerasion. Se pou sa ki enn lekip inn travay, enn lekip bann zenn sirtou, sou laprezidans kamarad Dave Sunnasy, pou prezant enn alternative budget speech. Mo invit bann kamarad ekout avan avek atansion. Mo invit bann kamarad lir le speech kan li pou sorti la. Mo invit bann kamarad pou invit nou debat avek zot e mo invit tou dimoun dan Moris konpran ki enn nouvel fors, Linion Pep Morisien, li ena selman 6 semenn e so lanbision primer, se pran lepouvwar pou sanz lavi Morisienn, Morisien, Rodriguez, Rodrige, Agaleyenn, Agaleen, nou bann exile de Chagos e ladiaspora a zame. Mersi, à la prochaine fois, si Dieu le veut. Mintnan, nou pou koumans nou travay avek enn mosion ki pou prezante par kamarad Dave Sunnasy pou enn bidze alternatif 2020, pou lane finansier 2022-2023. Bonzour, Misie Speaker. Bonzour, bann kamarad manm Parlman Popiler. Bonzour tou dimoun ki pe swiv nou an live. Misie Speaker, mo move ki bidze alternatif 2022-2023 prezante pou enn premie fwa. Mersi. Eski kamarad Nina Ramdeni? Donk, segonde par kamarad Nina Ramdeni. Donk, kamarad Dave Sunnasy, mo invit ou prezant ou diskour. Nou kone, avan mo koumanse, nou pe viv bann letan difisil, me li anmemtan, li kapav meyer letan. Enn ti poem de Charles Dickens, "It was the best of times, it was the worst of times." Tale of Two Cities, nou invit zot lir. Mo koumans direkteman. Donk, kamarad Prezidan, Speaker, kondision ekonomik Moris aktielman, nou tou kone ki li dan dife. Nou pa bizin explik li an detay. Me li inportan, li inportan, li tre inportan ki nou explik kifer nou'nn ariv la e ki manier nou trouv lesoz. Your current conditions are echoes of your past choices. Mo explik deza ki sa bann past choices la e kifer nou sitiasion dan dife zordi. An 2020, Minis Finans inn swazir pou inpoz lor popilasion so seki li apel new normal. Nou pa aksepte sa new normal la. Li pa normal ki inflasion inn monte sa kantite la an 2022 e pa pran okenn mezir pou lapopilasion. Li pa normal ki det piblik inn ariv nivo kot li ete. A new era of without economic development, sirtou. Li danzere, li kriminel, parski lepep pe gagn fin. Misie Padayachy, Minis de Finans, mo sit zot ki li ti dir exakteman an 2020. Li dir, "This new normal is not imposed on us. It is chosen. It is our new normal," ki li inpoz lor popilasion. Deklin pouvwar dasa, linflasion, kouma mo fek dir, trade balance deficit, FDI, 90% dan beton, koripsion, persepsion koripsion ki pe grosi, ki pe grosi, rule of law, eta de drwa, ki pa pe fer seki bizin fer. Nou trouve zordi mem dan lagazet, dan enn lagazet, ki inn dir lor zafer Kistnen. Lezot medit lor la. Nepotism, meritokrasi ki pena. Persepsion osi ki le zidisier inn vinn anba lao, ki lazistis pa ekitab. Nou pa aksepte sa kalite new normal la. Rezilta la, an Me 2022, napena high value job creation. Bann gradie iniversite pe travay dan sipermarse, pe travay antan ki sofer taxi. Zot pa pe gagn boulo ki zot merite par rapor a zot formasion. Bann zenn pe kit pei pe ale. Bann zenn ki nou'nn forme pe kit pei pe ale. Bann kamarad de la diaspora ki ena lexperyans pa anvi retourn dan zot pei. Zot pa anvi parski zot pena konfians dan enn sistem e zot pa trouv loportinite. Sekter piblik, linvestisman, ankor enn fwa, zis dan koltar ek dan beton. Nanye napa fer pou kre enn nouvo devlopman ekonomik. Ledikasion pa'nn evolie, pa'nn prevwar pou nou bann zenn an 2030, 2050. 60 000 zenn par an pe lese pou kont par nou sistem edikasion. Eski li normal? 60 000, li enorm lor enn manda de 5 an. Mafia ladrog pe fini nou pei, pe fini nou zenes. Seki nou apel kapav arive enn lost generation. E nou kone nou bizin nou bann zenn, se zot ki pou lavenir pei, se zot ki pou diriz pei dan letan. Pou redir li, mafia ladrog inn infiltre bann institision, le pli haute sphère des institutions, kouma Misie Premie Minis ti dir an 2017. Inn gagn 5 an. Me ki li'nn fer depi? Nou trouve ki ladrog sintetik pe fer ankor plis ravaz. Koze fasil, fer, nou pa trouv boukou. Gouvernman Pravind Jugnauth inn azir kouma lasigal avek lapopilasion. Zot inn amize, zot inn enjoy. Inn enjoy ek larzan piblik. Me ek nou sistem demokratik ki pa accountable, pena kont pou rande, fer seki ou anvi fer. Asterla, zot dir nou, dir lapopilasion, danse mintnan. Nou'nn vinn enn nasion konsomater. Nou konsome, me nou pa prodwir. Nou pa prodwir sifizaman seki nou konsome. IMF, lasemenn dernier, inn dir ki det soutenab Moris, li 80 poursan, pa kapav depase. Trase pou pa depase. Me nou deza 101 poursan nou det lor PIB. E nou Premie Minis, li pran ankor plis det pou li pey bann det egzistan. Li'nn invant enn nouvo model ekonomik. Li'nn invant enn model ki apel Ponzi-like economic model. Nou pa aksepte tousala kouma enn new normal. Nou nasion malad. Apepre 25 poursan popilasion malad avek diferan maladi, ipertansion, diabet, kardiovaskiler, etsetera. 3 poursan nou popilasion andikape. 7 poursan popilasion travay dan sekter piblik, exklian ledikasion e sekter medikal. 2,5 poursan de lapopilasion lor bann ladrog dir. Konsekaman, nou ena zis 30 poursan popilasion ki pe travay pou nouri enn pei. Enn gouvernman Linion Pep Morisien pou met anplas enn komision prezidansiel ki pou live, ki pou broadcast live, e li pou an piblik. E li pou anmemtan enn zouti pedagozik pou sensitize lapopilasion par rapor a climate change. Sa pou fer de sort ki Repiblik Moris vinn enn bann rar pei ki pou anfaz avek filozofi New Green Deal. Zis imazine, 2 an, pena lapli. Ki arive? Nou mor, nou disparet lor map. Pa bliye, parti sid Madagaskar, li deza pe afekte avek climate change. Ena dimoun pe mor. Antan ki patriot, nou, Linion Pep Morisien, nou bizin prevwar pou 2050, ki pou ariv nou bann zanfan, ki pou ariv nou bann tizanfan. Enn gouvernman responsab bizin pran so responsabilite pou batir lavenir. Mo redir li, nou sitiasion ekonomik, li konsekans bann desizion e bann swa de laktiel gouvernman. Ena tro boukou waya waya, koze blabla. Bien tigit travay. An angle, nou dir sa, "We have too many talkers, so few doers." We challenge the status quo, the new normal. So let's work together to restore trust and put Mauritius back to work. Donk, pou koumanse, enn gouvernman Linion Pep Morisien pou anlev imediatman tou bann restriksion saniter. Avek limit 50 dimoun, avek itilizasion mask outdoor, vedir li outdoor. Pa pou ena restriksion pou al fer piknik bor lamer. Touris kapav fer piknik, me Morisien non. Bann konser piblik, diskotek bizin ouver imediatman. Lavi bizin rekoumanse. Bann zenn, bann artis, bann biznes inn ase soufer. Inn ler pou respire azordi. Dan sa peryod difisil ki nou pe viv depi plizier mwa, nou kone tou pri inn grinpe, gouvernman pa'nn fer nanye pou soulaz lapopilasion. Be, Linion Pep Morisien pou bes pri imediatman lesans ek diesel. Pri lesans ki 67 roupi pou vinn 48 roupi 53. Ki manier pou fer sa? Nou pou anlev 12 roupi 20 lor excise, 1 roupi 85 lor RDA ek 2 roupi lor vaksin. E diesel pou vinn 39 roupi 60. Me nou pou gard tou bann sibvansion ki existe. E sa bann pri la, ki mo fek dir zot, pou asire pandan prosin 12 mwa. Tou sinpleman parski kan diminie pri lesans, diesel, entre autres, be li pou ena enn lefe domino lor bann lezot pri ki pou bese otomatikman. Enn gouvernman Linion Pep Morisien pou osi transform fason ki nou gouvernman travay. E sa, li priyoriter. Transparans, accountability, bizin met an plas imediatman. Nou pou transform seki abitie apel bann independent institutions, pou transform zot pou vinn bann accountable, independent and transparent institutions. Me nou kone ki ena boukou proze ki pa servi nanye, ki pa pou aport devlopman ekonomik. Inn ler pou cancel enn trale proze, kouma, an premie, extansion SSR International Airport. 17 miliar roupi. Forbach, Plaisance motorway, 10 miliar roupi, pa servi nanye sa. Côte d'Or Twin Towers. Metro pou aret lor Réduit, pa lapenn kontigne plis ki sa. Tou bann urban terminals pou revwar manier ki inn prevwar linvestisman e konstriksion. Petroleum Hub Albion, stop! Proze ID card upgrade pou revwar osi, pou linstan freeze. Bann rapor lodit depi 2015, sak lane, lane apre lane, pa ariv nanye. Inn ler pou met enn bon lord ladan pou rekiper larzan piblik. Donk, enn gouvernman Linion Pep Morisien pou imediatman met an plas plizier komision lor bann ka koripsion alege, pou recover sa bann larzan ki'nn kokin la. Linion Pep Morisien, li intretab kan nou koz kokin larzan piblik. Pou ena plizier komision, Commission of Inquiries ki pou demare. Enn, lor zafer BAI, so expropriasion. Lor crash Air Mauritius an 2019. Lor Licac ek so bann investigasion fos-fos. Bann loan MIC. Bann loan MIC, Mauritius Investment Corporation, pou rann piblik. Pou ena lanket lor lapolis, so bann lanket. Pou anket lor ADSU, so bann zafer traktopel ek enn ta lezot, pi ankor, pi ankor. Saint Louis Gate, bann sekre Agalega. Emergency procurement, ki misie Premie Minis ti chair committee. Nou bizin konn laverite ki'nn arive lor zafer Wakashio. e tou sa sistem mafia ki ena otour illegal betting ek GRA, pou ena lanket lor zot. Pou fer sa, an paralel, pou ena bann diferan lalwa ki pou met an plas, bann diferan striktir, ant ot Public Litigation Interest, pou kapav fer seki bizin fer pou met zot andan. E biensir, pou ena enn lakour antikoripsion ki pou ziz zot korekteman kouma zot merite. Enn gouvernman Linion Pep Morisien pou ena okenn, pa pou toleran ditou lor koripsion, kouma mo'nn dir. Me seki inn fote pou sezi zot bann zafer. Parski pou bizin kas pou reinzekte dan lekonomi e pou refer lekonomi la redemare. Pou ena bann trete extradision ki pou signe avek lezot pei pou bann ki pe pans sove. Napa bliye, BAI Group, so nasionalizasion, expropriasion par gouvernman Jugnauth. Li ti koz enn Ponzi-like argument. E pli tar, Sir Anerood Jugnauth, feu Sir Anerood Jugnauth, ti konfirme pena Ponzi. Antretan, plis ki 20 miliar larzan piblik. Plis ki 20 miliar larzan piblik. Pa so larzan. Inn inzekte dan bann diferan konpagni. MauBank ek NIC pou retourn ek BAI, ek Rawat. Nou koumans lor bann premie propozision konkre pou remet sa lekonomi la lor lipie, pou remet lekonomi sur les rails. Donk, an premie, MIC pou transfere pou al kot SIC, State Investment Corporation. Li pou sorti ek Banque de Maurice. Sa 80 miliar roupi ki Labank de Maurice ti met dan MIC, li pou al kot SIC. Redir li, dan lepase, seki inn arive, se bann gran lantrepriz, bann lotel, bann konglomera e bann ti kamwad ki'nn benefisie. Tousala pou vinn piblik. Me selman, pa'nn ed lepei dan so lansam. Pa'nn ed bann PME ditou. Bann PME reprezant 50 poursan lanplwa di pei. Donk, State Investment Corporation pou rebrand. So bann aktivite pou reorganize. Li pou sorti dan bann linvestisman Smart City. Li pou sorti dan dot zinvestisman ki pa kre valer, value. Donk, SIC pou ena bann filial dan diferan sekter, dan diferan cluster. Enn ki nou apel linovasion, SIC Innovate. Deziem, tou sa apel green, agro-indistri, entre autres. Tou sa apel blue, SIC Blue, blue economy. Power, lenerzi renouvlab. Transform, SIC Transform, transform nou bann lindistri. E SIC Export, parski inn ler pou ki enn gouvernman responsab pran so responsabilite pou ed pei la avan tou. Donk, SIC Research, li pou investi dan resers e devlopman miltisektoriel. Li pou partner avek bann world leaders dan diferan aktivite, ikonpri akademia, bann liniversite. Li pou anplway bann exper etranze e bann Morisien, bann gradie, diplome, pou ki zot travay ansam e demar laresers dan diferan sekter. SIC Innovate, li pou investi dan seki nou apel bann creative industries. Li kapav sekter dizital, media, lar, kiltir. Obzektif se al internasional. Morisien bizin al internasional, gagn so sans. SIC Green, li, li pou okip tou laparti agroekolozi. Agroekolozi, nou pe koz food security, manze. Nou pe koz bann teknik modern, vertical farming. Li pou cluster bann PME ansam, seki dan mem domenn travay ansam pou kapav deliver bann meyer prodwi e servis. Li pou zer, li pou demar le cannabis industry an limem. Enn 25 000 anplwa pou kree dan sa sekter la. An partenarya avek Lasosiasion de Peti Planter, ki pou vinn enn major stakeholder dan sa lantrepriz la, antan ki partner, tou bann ti planter pou vinn ansam, pou ki zot kapav gagn enn better value. Me sirtou, zot pou asire ki zot later pou sekirize, parski mo konpran ki zot per ki kelkenn dot itiliz zot later. Leta pou sekiriz zot. Tansion, li finn pase. Order. Donk, cannabis industry, kouma mo dir li, li ena enn potansiel lor 10 000 arpan, kree enn nouvo 61 miliar de roupi dan lekonomi. 20 000 arpan, nou pe koz 120 miliar roupi dan lekonomi avek 25 000 anplwa. Lamer, nou ena enn teritwar enorm, nou tou kontan koz nou 2,3 milion kilomet kare. Napa pa fer, nanye pa fer, bouz fix. Fode, mo pres poli. Imazine 7,7 miliar roupi par an ki nou inport pwason. Enn lil ki ena enn osi gran teritwar. Lane apre lane, nek koze. Talkers are not doers, mo ti dir li. Be nou, nou pou fer de sort pou ki Morisien manz so prop pwason, li pa pou aste so pwason ek enn etranze. Ki manier fer sa? Avek bann asosiasion divers ki konsern fisheries, lapes e dot, pou kree enn laflot, enn laflot bato pou kapav demare. Donk, nou earmark pou sa cinq commercial fishing vessels, pa bann ti pirog, pa bann ti, ti bato, enn montan de 800 milion pou demare dan lapremier ane. 800 milion de roupi. Parski bizin demar rapidman, nou ena retar pou ratrape. E apartir de la, kree enn lindistri de la transformasion seafood ansam avek bann diferan asosiasion. An paralel, bizin reabilit sertenn rezion. Donk, larezion de Grand Port pou vinn sa modern fishing port. Grand Port, Mahebourg e lezanviron. E anmemtan, bizin ena inpe lwazir, bizin ena inpe leisure otour. Be, sa landrwa la pou vinn enn yacht harbour. Nou pena enn yacht harbour de Maurice. Inn ler pou gagn enn yacht harbour. Bidze aloue pou demare e de 500 milion de roupi e lestimasion se 5 miliar dan letan. SIC Power, lot divizion. SIC Power, li pou investi dan lenerzi renouvlab, dan diferan sekter, kouma idro, vag, soler, et cetera. CEB pou investi dan bann teknik modern, inklian waste to energy, biomas e dot. SIC Transform, li pou travay avek bann indistri lokal egzistan e bann nouvo, pou ed zot transform zot prodwi, fer enn meyer prodwi pou kapav exporte, pou ki Morisien inport mwins, pou ki nou gagn meyer kalite avek mwin de simik. Li pou partisip transform lindistri morisienn, seki nou apel dan lindistri 4.0. 4.0 pou aport plis de performans pou lepei avan tou. Li pou siport bann diferan cluster dezindistri pou fer zot travay ansam. SIC Export, sa kot nou boubou dan sa pei la. Pa fer ankor enn fwa nanye pou export plis, e nou zis plengne pou dir nou pa export ase. Leta napa pran so responsabilite pou ki bann indistriel morisien, pou ki bann lantrepriz morisien kapav exporte. Donk, Linion Pep Morisien inn desid sanz business model e enn gouvernman Linion Pep Morisien pou amenn via SIC Export enn nouvo souf pou ki, ki li enn PME, ki li enn gran antrepriz kapav partisipe e fer de sort ki nou rapidman fer deviz rant dan pei, tout an krean de nouvo zanplwa e ki bann lantrepriz morisienn kapav amelior zot mem. Parski bizin ena enn driver pou kapav amenn marsandiz. E li pou fer osi an kolaborasion avek nou bann kamarad pei de larezion, La Réunion, Madagascar, Comores, Seychelles. Sakenn ena enn lexpertiz. Morisien pa konn tou. Ena zafer kot Renyone meyer, ena zafer kot Malgas kapav fer mie, ou Komorien, ou ot. Donk, nou bizin travay ansam, nou bizin kolabore. E li pou benefik pou tou dimoun, par exanp, kan nou al dan le kontinan afrikin. Donk, economic complexity, se enn zafer ki dan Moris, nou pa fer. Nou enn lekonomi de baz. Economic Complexity Index, Moris 70em. Apre nou plengne. E nou pa fer nanye pou nou avanse. Ki sa vedir? Sa vedir tou sinpleman ki nou exporte pwason, t-shirt, textil, disik, me tousala se bazik. Ok? Donk, depi 40 bann ane, nou pe fer mem zafer e nou kontigne fer mem zafer. Non, o nivo Linion Pep Morisien, nou get pou 2050, pou nou bann zenn pou pli tar. Donk, nou bizin move the ladder, kouma nou dir. Donk, nou propoz enn U-turn dan nou stratezi ekonomik. Depi anba, bottom up. E fer de sort ki nou lekonomi grandi, kouma zot trouve lor sa bann grafik la. Dan dife, bann graf la pe desann ver leba. E nou bizin fer de sort pou ki tou remonte ase rapidman. Donk, data economy. Data economy, nou pe koz lemond dizital. San sipor gouvernman, be zis touzour bann gran lantrepriz ki kapav bouz deor. Bann PME pa resi, ou tre pe resi avanse. Parski, ankor enn fwa, nou koz lexportasion. Go to market. De lot kote, nou pa pe devlop bann prodwi sifizaman high-tech azordi. Nou bizin, ankor enn fwa, drive the ladder, climb the ladder, pardon. Go export. Mo poz zot enn kestion, nou ena enn Minister Teknolozi, Inovasion, Kominikasion dan Moris. So rol se inovasion dan sekter piblik. Eski bann sitwayin satisfe avek servis ki zot gagne par nou sekter piblik? Order. Be si sa repons la li non, be sa minister la pena okenn sans. Donk, sa minister la, Teknolozi, Kominikasion, Inovasion, pou integre enn nouvo unit ki nou apel Public Service Transformation Ministry. E li pou inklir ladan le servis sivil, le bidze, lateknolozi e local government. Sa pou permet amenn plis lefisians, parski zot pou oblize travay ansam. Enn gouvernman Linion Pep Morisien pou amenn osi, dan 30 zour, enn Freedom of Information Bill. Misie Pravind Jugnauth ti dir an 2019 o Parlman, li tro konplike. Be nou pou montre li ki kapav fer li, si ena lavolonte. Enn mezir pou lesekter informatik, tou bann proze mwins ki 500 milion roupi, li pou reponn inikman par bann konpagni morisien, lokal. Redir li, tou bann proze mwins ki 500 milion roupi pou reponn par bann konpagni morisien. Ladan, 500 milion, se enn gro montan. Donk, bann gran lantrepriz morisienn ki pou kapav reponn, enn PME pa kapav reponn enn proze parey. Donk, Public Procurement Act pou modifie, pou ki tou proze ena enn par gato pou bann PME ladan. 50% pou bizin outsource o nivo bann PME. Lobzektif tou sa, se gagn lexpertiz, se gagn lexperyans lokal pou ki kapav al exporte an Afrik. Tan ki nou pa gagn bann proze lokalman fer par bann lantrepriz morisienn, be, zot pa pou ena referans pou al vande an Afrik. Zot rapel, par exanp, proze kart idantite, ti fer par enn konpagni singapourien, Morisien pa'nn aprann nanye, pa'nn gagn lexperyans. Kouma li kapav al vann sa deor? Donk, tousala pou arete, pou fini avek enn gouvernman Linion Pep Morisien. Donk, linvestisman pou masif dan sekter piblik, kouma mo ti pe dir zot, antre ot, pou itiliz bann teknik modern, le zidisier. Le zidisier pou gagn bann ziz robo. Enn ziz robo, robot judge, se enn software ki pou permet rapidman fer pey bann lamann sinp kot bann dimoun dir koupab, pa bizin met lake, perdi letan. Nou gard mazistra so letan pou bann travay pli inportan, kot bizin so enn dimoun. Bann lalwa pou amande an konsekans. Me, seki nou apel pleading guilty for contravention, li deza existe, me ena bann ameliorasion pou fer. Mo vinn lor sekter PME, Misie Speaker. Donk, sekter PME, sekter pli inportan di pei, 50% nou lanplwa, 40% PIB, li reprezant zis 3% lor lexpor. Lor total exportasion, PME fer zis 3%. An 2016-17, ti ena 10-year master plan ki misie Premie Minis ti prezante e ti bien kontan. Donk, nou'nn ariv azordi, 2022, 5 an. Mo zis dir zot ki prozeksion ti dir kan ti prezant sa an 2016. An 2017 ti prezant sa, pardon. Prozeksion ti dir ki an 2026, lexportasion sekter PME pou vinn 18%. Eski zot krwar sa, zot? Dolo Nwel. Ti dir osi ki GDP sekter PME pou sorti 40% pou vinn 52%. Napa. Inn kile. De lot kote, sa sekter la telman pa inportan pou gouvernman Jugnauth. Dernie survey ki'nn fer par Statistics Mauritius, li dat 2015. Me sa sekter la, li pa pe grandi pou diferan rezon. Enn, lakse o marse, zot pa pe gagn marse pou zot al vande. Lakse o finans, dan sertenn ka. Lakse a labour, dimoun, travayer, ki pa forme parfwa, me osi saler ase ba. Pou laplipar, zot lor saler minimem. Donk, Morisien, dan diferan sekter, zot pa tro interese travay ladan. Me nou'nn adres tou sa bann problem la. Public Procurement Act pou modifie, ankor enn fwa. Pou rezerv pou bann kontra piblik, tou kontra mwins ki 15 milion roupi, li pou rezerve inikman a bann PME. Sa pou permet zot gagn akse a enn marse, koumans travay, koumans respire, koumans grandi, pou ki zot kapav anplway plis Morisien, pou ki zot lantrepriz, zot sekter grandi. Bann pli gran proze, kouma mo ti pe dir, so valer plis ki 15 milion, bann PME pou gagn enn margin of preference de 40%. Me 40%, li pa zis lor bann prodwi ki fabrike lokalman, me osi lor bann diferan tip de servis an zeneral. Parski azordi, li 40% zis lor bann prodwi loko. Me ena osi bann servis ki nou bizin gete. Sa pou rezoud seki nou apel problem akse o marse. Deziem, akse o finans. Labank Devlopman, DBM. DBM, li pa pran boukou risk. Nou'nn tande boukou zafer, nou'nn tande. Me nou tande osi ki ena mazorite bann PME pa gagn akse, pa gagn akse, parski li konplike dan zot demars. Be DBM pou vinn enn labank komersial PME, pou PME. Nou ena plis ki 100 biro lapos dan Moris ki preske pa fonksione toulezour, sof lafin di mwa, etsetera. Me bann kontwar la, be lapos an limem pou reorganize, pou ki ena enn kontwar pou DBM so labank komersial prezan dan bann diferan biro lapos, pou ki li pre avek bann PME dan zot rezion. MauBank, kouma mo'nn dir zot, ki sipoze labank de PME, be, li pou retourn avek BAI ek Group Rawat. Donk, sekter PME anmemtan pou remodifie, pou reorganize. Donk, Linion Pep Morisien pe redefinir sekter PME. Enn mikro-antrepriz ki azordi mwins ki 2 milion pou vinn lor enn sif dafer de mwins ki 4 milion de roupi. Bann small enterprise ki azordi mwins ki 10 milion, li pou vinn mwins ki 25 milion. E bann medium enterprise ki azordi mwins ki 50 milion, li pou vinn mwins ki 100 milion. Sa pou permet fer sekter grandi. E ki plis lantrepriz gagn akse bann lavantaz ki bann PME ena. Donk, akse leb, dimoun, travayer. Enn gouvernman Linion Pep Morisien pou azout 3000 roupi dan zot saler lafin di mwa. Sa pou peye direkteman par MRA, kouma ti fer avan lepok Covid, Wage Assistance Scheme. Li pa pou al kot bann lantrepriz, li pou pey direkteman a bann anplwaye. Ena 91 200 travayer ki gagn saler minimum. Donk, avek bann top-up, 11 200 roupi plis 3000 roupi, savedir zot pou gagn 14 200 roupi par mwa. Pou ena osi bann job counter dan bann biro lapos. Nou tou konn seki nou apel Pôle emploi, kouma li ete, kouma li fonksione an Frans. Kapav rod enn travay dan ou rezion. Donk, dan biro lapos, pou ena osi so sistem informatik ki permet konekte, pou kone ki travay ena ki kote, kisannla ki pe rod travay, ki bann skills ki bizin. Donk, sa pou fer dan biro lapos. E kan nou get bann diferan mezir ki nou propoze pou inplemante la, be, ena 50 000 anplwa ki pe kree dan sa prosin 2 an la. Lexportasion, mo'nn koz boukou lor la, mo kontigne lor lexportasion. Nou ena enn defisit de 145 miliar de roupi lane dernier, kouma zot trouve lor tablo. Nou inport boukou plis, nou export bien tigit. E sa diferans la, li inportan kan ou azoute lane apre lane, lor sink bann ane, li enorm sa sif la. Nou'nn koz boukou lor lexportasion, tou bann mezir ki nou pe met an plas dan diferan sekter. Donk, avek, par exanp, pwason ki mo ti dir zot, 7,7 miliar ki nou inporte, nou resi fer lamwatie. Lokalman, dan nou bann zo teritoryal, be, li pou koumans regle sa problem la. Me osi, nou bizin al rod bann nouvo marse pou nou bann indistriel. Nou bizin rod bann nouvo marse an Afrik, bann nouvo marse dan bann pei nordik, skandinav, dan Middle East, ena diferan nouvo prodwi e servis ki kapav vande, ena potansiel. Enn gouvernman Linion Pep Morisien, to make it happen. Will make it happen. Nou bann lanbasad, nou bann konsila, inn ler pou zot travay, aret amize. Zot reprezant Moris dan bann pei kot zot ete. Me tou bann lanbasad ek bann konsila pou fer de sort ki zot travay e ki zot ena enn divizion mision ekonomik pou al lasas dan bann pei ki proze ki ena pou vande. Toule semenn zot bizin rann kont lor la, parski se enn priyorite azordi. Nou kone Air Mauritius. Air Mauritius inn down par gouvernman Jugnauth an desam 2019. Inn solde avion, 160 milion roupi, bann Airbus. Pa pou remet Air Mauritius dibout antan ki enn konpagni daviasion komersial, li pou kouma li ete, me selman pou konverti li antan ki enn konpagni kargo, pou ki kapav soutenir nou bann lantrepriz dan lexportasion. Mo vinn lor tourism. Tourism, bann lotel inn ler pou ki zot koumans gagn lavi kouma ti pe gagn lavi avan. Inn ler pou gagn full booking. Donk, inn ler pou ki nou gagn enn open air access to bann airlines worldwide, including bann charter flight. Including bann charter flight. Tou sekter bizin azordi benefisie sakrifis ki popilasion inn fer kan gouvernman, via Labank de Maurice, inn soutenir bann lotel via le MIC. Boukou miliar larzan piblik inn al avek bann sekter lotel, plis ki 23 lotel inn ramas miliar. Donk, inn ler azordi to give back enn tipe. Donk, nou bizin aret tou bann zafer all inclusive pou ki bann restoran koumans gagn lavi dan zot landrwa. Tou bann lotel ki ena zot prop sistem transpor, zot prop limouzinn, zot pou oblize negosie avek bann taxi dan zot rezion pou ki tou dimoun gagn lavi. Tou bann aktivite boat house intern a bann lotel, se pa zot metie prinsipal sa. Gagn inpe leker, soutret avek bann PME dan zot rezion. Bann artis lotel ki depi mars 2020 inn aret travay, pa gagn marse, ankor enn fwa, access to market. Be nou pou demann bann lotel kolabore pou etablir enn stati bann artis. Bann lotel bizin osi kolabor avek bann diferan sekter informel, ki li dan maintenans, ki li dan zardinaz, ki li dan reparasion dibwa. Bann lotel inn ler pou zot aret gagn zot prop menizri dan zot lotel, soutrete Bondie. E an dernie pwin lor la, pa pou ena okenn nouvo permi lotel lor bann laplaz Moris. E biensir, pa pou ena lotel dan Agalega, nou bizin prezerv nou zil. Letan pe avanse, Misie Prezidan pe fer mwa remark, mo avans inpe pli rapidman. Donk, sekter finansie, pou ena enn lasiz, enn eta de lie nou sekter finansie avek tou bann stakeholder. Nou pa kapav re-rant dan enn grey list, blacklist. Nou bizin vinn enn servis finansie transparan ki aport konfians. Me sa travay la pou fer li ansam avek tou bann stakeholder dan servis finansie. Mo pas lor ekolozi, Misie Speaker. Ekolozi, si nou pa azir, li pou tro tar. Inn ler pou bouze. Inn ler pou fer. Bizin aret koze. Donk, pou ena enn komision, kouma mo ti dir, ki pou prezide par Laprezidans lor climate change, ki pou inklir bann zelev primer, segonder e tersier, plis bann lezot stakeholder, pou inpoz enn carbon tax avek enn moratwar 2 an pou ki kapav adapte bann lindistri. E gradielman, bann, aret litilizasion plastik a mwayin term dan tou sekter. Ki li goble plastik, ki li sak lanbalaz, e tou sa bann itilizasion plastik la, parski nou pou itiliz sekter kanabis, sanv, pou fer nou prop plastik, nou prop bioplastik. Nou pou promot e donn sibsid pou kapav fer seki nou apel solar cooking dan enn model Bharat Go Green. Sistem lasante. Sistem lasante, ena plizier mezir ki imedia pou nou pran an konsiderasion bann gran dimoun ki pou laplipar se zot ki plis malad. Ena boukou osi andikape. Pou ena bann mezir inportan, antrot, pou ena enn CEO ki pou zer bann lotel. Li pa bon ki enn medsin zer lotel lopital. Se enn CEO ki pou zer sistem lasante. Bann dokter, zot bizin zer zot spesialite. Bann dokter pou gagn plis mwayin pou ki zot kapav Bann dokter pou gagn plis mwayin pou ki zot kapav plis ed lapopilasion. Me osi, lapopilasion pou bizin fer inpe zefor, fer plis spor. Kouma mo ti pe dir taler la, ena 25 poursan dimoun malad dan sa pei la. Depi dezane, nou tann koz sistem informatizasion lopital, pardon, e-health. Depi 15 bann ane pe vini mem. Me antouka, o nivo enn gouvernman Linion Pep Morisien, se bann konpagni morisienn ki bizin travay ansam pou devlop sa, e pa bann konpagni etranze. Me, o nivo sistem informatizasion lasante, bizin ena tou stakeholders ki konserne. Li dokter ki pou fer seki nou apel patient's file, dosie malad. Bann dokter, zot mem prive, dan prive. Bann farmasi, pou bann medsinn, pou ki napa gagn medsinn pe zete, kouma nou trouve sak fwa, gaspiy larzan piblik. Ena health insurance ki pou osi konekte. E tou bann stakeholders ki konserne dan sekter medikal pou partisipe pou kre enn e-health a la morisienn, pou ki bann lantrepriz morisienn kapav al vann sa ayer. Bann lopital pou modernize, biensir, parski li pa posib ki sertin lopital, so nivo dizienn vreman les a dezire. Fashion industry. Fashion industry, se enn sekter ki an limem konpran boukou sekter pou kree. Zis imazine, dan 4 an, enn festival de Cannes dan Moris, ki savedir o nivo, because se enn festival de Cannes fashion. Tou sekter benefisie. Mo pas rapidman, Misie Speaker. Ledikasion. Nou'nn koz boukou lor lekonomi konplex. Me nou bizin ena enn sistem ledikasion ki adapte. Enn sistem ledikasion ki fer de sort ki nou bann zenn fer plis ki nou apel critical thinking. Ki zot pa aprann zis bann matier matematik, angle, franse, lot, lot. Ki zot aprann, zot forme pou lavi. Ki manier pou fer sa? Donk, pou ena plizier nouvo size ki pou inkli dan zot program. Bann diferan sians, sians politik, sians ekonomik, lar, teat, spor. Fer deba, fer parlman popiler dan bann lekol, dan bann kolez. Fer yoga, aprann naze, Bondie. Pou kre enn nouvo zenerasion antreprener dan sa pei la. Enn zenerasion antreprener ki pou kapav deliver e amenn nou pei orizon 2050, enn vreman high income country pou tou dimoun, pa pou inikman selected fews. Bann lekol pou osi ouver pandan konze. Imazine, dan sertin landrwa, Camp Levieux par exanp, ki sa bann zenn la fer kan lekol ferme? Bann lekol pou bizin ouver, pou ki zot kapav fer spor e bann lezot aktivite extra-curriculum, kouma nou dir. tou bann lekol bizin enn ler gagn dlo potab dan sak lekol pou pa servi boutey plastik. Donk sa, li pou met an plas imediatman. Misie Speaker, mo vinn lor bann mezir pou soutenir bann fami, bann dimoun o ba de lesel. Kouma mo ti pe dir, gouvernman inn soutenir zis bann gran group, bann gran lantrepriz avek larzan piblik, an itilizan MIC. Inn ler pou sanz model. Donk, MIC pou siport bann group vilnerab via MRA pou donn enn soutien bann pansioner, enn adisionel 3000 roupi tou bann pansioner, pou zot ki resevwar maximum 9000 roupi. Seki fer ki bann pansioner ki resevwar pansion 9000 roupi, pou razout 3000 roupi dan zot pansion tou le mwa. Kou de lavi inn telman ogmante, tou zafer inn vinn ser. Pou ena enn additional cost of living allowance, 3000 roupi, pou bann anplwaye ki resevwar ziska 11200 roupi saler minimal. Enn som de 3000 roupi de soutien a tou bann household ki anba poverty line, kouma nou dir. E bann invalid, 33 000 invalid pou resevwar enn adisionel de 3000 roupi. Donk, provizion pou enn an, pou seki nou apel enn investisman lor bann sitwayin, li reprezant 9.8 miliar ki pou sorti depi MIC. Li pa zis MIC soutenir bann gran lantrepriz, bizin soutenir osi bann sitwayin vilnerab. E tou sa bann soutien ki nou done pou bann PME, li sorti osi o nivo MIC. Nou'nn regle diferan problem. Linion Pep Morisien inn regle diferan problem par rapor a devlopman ekonomik pou kre lanplwa, pou ki lekonomi redemare, pou ki touris re-rantre. E kan touris re-rantre, zot al dan bann lotel, zot al se labitan si bizin, zot al dan diferan landrwa, bann lantrepriz, bann PME koumans gagn lavi. Nou'nn koumans regle sa problem ekonomik la. Nou'nn koumans regle problem somaz. Nou'nn regle problem edikasion, ki manier li pou ete biento. Lexportasion, kouma mo'nn dir, se seki ena kikfwa pli inportan ki tou, ki deviz rant dan pei. Me, si nou pa regle problem fonksionnman sekter piblik, napa. Donk, o nivo sekter piblik, pou ena bann reform mazer. Tou bann minister pou travay dan enn cluster model. Pou ena sis cluster ki pou regroup tou minister. Zot pou oblize travay ansam. Bann sekreter permanan pou oblize travay ansam dan zot cluster. Mo pran enn lexanp, cluster wellbeing, kot ena, e welfare, kot ena ledikasion, lasante, pansion, lar, kiltir, zot pou oblize travay ansam. Housing, zot pou oblize travay ansam. Pou ki zot kapav deliver rapidman e enn fason efisian, me sirtou enn fason transparan. Me nou ena telman kor paraetatik dan sa pei la, ki nou bizin fer? Nou kontigne koumsa? Si nou pa sanz nanye, nanye pa pou sanze. Donk, pou ena boukou pou merge. Parski tousel, li pa servi nanye. Mo donn zot enn lexanp, MTPA. MTPA, se enn bwat pou amize, inn ler pou arete. Ok? Majakaro deor, stop, fini. MTPA pou vinn enn departman dan EDB, Economic Development Board. E tou so bann personel pou transfere dan EDB. Biensir, so direkter ek so chairman, li nepli pou la. E dan enn ta paraetatik li pou koumsa, parski la inn ler pou travay. Put Mauritius back to work. Pou bann fonksioner ki anvi evolie, parski pei bizin bann fonksioner de o nivo, ki anvi aprann, pou ena enn vre school of government, enn akademi. Enn akademi de o nivo, avek bann institision internasional. Enn alokasion de 300 milion de roupi, inn mete dan nou bidze pou demare rapidman. Donk, Misie Speaker, an rezime, nou bidze, li organize dan sis sekter. Kouma zot trouve, kot bann minister inn regroupe, ena enn mank larzan pou fer tou seki bizin fer pou sekter PME, pou sa soutien a bann fami, bann personn vilnerab, ki reprezant 9.8 miliar, ki pou sorti MIC. Donk, pou ena 35 miliar ki pou sorti MIC, ki pou al donn sa bann soutien la. Pou ki sa linvestisman ki pe fer lor nou popilasion, li raport o pei dan lezane avenir. Deziem tablo, kouma zot trouve, ena enn total depans dan nou bidze de 174 miliar. Depans, 174 miliar, e reveni, 175 miliar, apre ki inn gagn enn transfer de 35 miliar de roupi de la MIC. Donk, enn bidze ki pa pran plis det, seki ena, nou bizin ranbourse. Ena 39 miliar det pou ranbourse. Li pa ladan. Mazorite, se bann det lokal. Bann det lokal pou renegosie, pou reselone avek bann institision banker. Par kont, pou ena tou sa bann komision danket ki nou'nn dir zot la, seki inn kokin, pou sezi zot bann dibien, pou remet dan larzan piblik. Lor la kont lor nou, nou pou san pitie. Donk, Misie Speaker, dan dokiman ki mo'nn partaz ek tou bann manm, ena boukou plis mezir ki sa, boukou plis. Zot pou gagn lokazion lir tousala pou kapav amenn lor deba pli tar. Misie Speaker, mo rekomann ki bidze alternatif 2022-2023 pou enn montan 174 miliar roupi gagn laprobasion Parlman Popiler. Mersi, Misie Speaker. Mersi, kamarad Dave Sunnasy, pou prezantasion. Mersi, bann manm Parlman Popiler, pou zot latansion e mersi osi a bann dimoun ki pe swiv nou anlign. Mintnan, eksepsionelman, ankor enn fwa, etandone se lapremier sesion nou Parlman Popiler, mo pou invit Madam Dominique Raya pou adres nou laparol. Avan ki mo komanse, mo demann zot enn minit de silans pou lape dan lemond. Mersi. Kamarad Prezidan, manm Parlman Popiler, nou remersie kamarad Dave Sunnasy, responsab responsab dosie devlopman ekonomik, plan ek stratezi, pou so diskour lor nou premie Bidze Alternatif Linion Pep Morisien. Li inportan pou dir ki deba pou koumanse nivo Parlman Popiler apartir mardi le 23 Me, apre ki nou dokiman inn sirkile, lir, konpri ek analize. Dan 5 semenn, nou pe propoz nou Freedom of Information Bill avek tou so kloz ek anex, prepare par enn lekip sou prezidan Misie Rama Valayden. Nou dimann bann dimoun ki interese dan kad nou demokrasi partisipativ, pran kontak avek nou pou rezwenn nou. Linion Pep Morisien pa pe dir bann kiksoz lezerman, me avek boukou refleksion. Nou propozision li kadre avek vizion diferan. Nou dir ki bizin protez Moris, protez nou bann zil, protez nou lamer, protez nou zenes, protez nou bann gran dimoun, protez nou bann zanfan, protez sekirite alimanter, protez sekirite fizik, protez sekirite lanasion, proteze pou viv bien. Sak laswer nou pep bizin profit a tou lapopilasion, pa zis enn group dimoun. Deba ouver, debat lide, me pa tom dan fasilite. Li enn koumansman, kouma Confucius inn dir, pli long sime koumans par enn premie pa. Mersi, Prezidan. Mersi, kamarad Dominique Raya. Donk, nou travay pou adjourn pou zordi. Prosenn sesion, nou travay pou repran le 23 me 2022 a 18 er a Port-Louis. E mo remersi zot ankor enn fwa pou zot latansion.